अंकित पेन की सुंग के फो तुमाफान कार्बियांगलोंग ABVP अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद अहिन पेन केराफ कपजेटा लाखा क्रेफली कोरकांठी कॉन्स्टिट्यूंसी आलो धेंतघाट अहिथियालोंग APSLC राजचारी आसंग तुम मेथांग असाई हेमकिमी कांगपुपन कांग्रेस आय कैंडिडेट माटे कार्बियांगलोंग ऑटोनोमस काउंसिल अबारिम EM बिद्दा सिंह रोंगपी अफान महामाया कॉन्स्टिट्यूंसी आरा थुरपाक पेन कांगथुम कारणी असाई किरिंगपन ऑटोनोमस स्टेट डिमांड कमिटी आसंग बिथुंग रेंगथेमा कॉन्स्टिट्यूंसी अहिन पेन कचिटय दुना कैंडिडेट SDC अफान चोंगथुई डेट अलाम की अबथाक फेरांग क्या मे कांगनिपन लाखा क्रेसी लांगफेर कॉन्स्टिट्यूंसी फलोंगफेट हवर APSLC अतुम साई हेमकिमी कांगपुपन लापेन फेरांग क्या मे कांगनिपन UDFS asong klem bangpu bangpi atum ahem konglong pang tek tek te atum hem konglong adang atomon lopidun epen ke kham khedun Neleberta thanbang sonro sing rongpi aprangsi Biswanath Karbi live kelangwer kaching honarat do anaphan kardom nang pajeriklo kardom tane pini abirtan non angton pen arjikta लांकित पेन की सुंग के फो तुमाफान कार्बियांगलोंग ABVP माते अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद अहिन पेन केराफ कपजेटाम केराम तांगानी मालम काप्रे काप्रे कालोंगरी मते आहावार सिटामे इरुई ससे आरवे केजांग पादिक्री बजक पे नागान आहावार सिटामे लांकित पेन लांग कांगलोम पेन प्राणमुई केराम नांगता दोलो काप्रे काप्रे कालोंगरी आरलो अलोंके सनसी पिनी रोंगखांग कॉन्स्टिट्यूंसी आरलो अलोंगता सुंगडेट बॉयडेट कार्बियांगलोंग लोचारली असंग ABVP माते अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद अतुम चेलांग पेटपेन लांकित पेन की सुंग के फोवेक अहेम तुना तुमाफान मासाबसो वेट सिटामे सांग फुरु याथे इंटी दाली साबुन जांगथु हारसुन चॉय पे दवाई है हुई केराब कपाजेरडा लापेनालांग लितुमाफान हेमलांग कांगलुम पेन किसुंग अनपार्टा किसुंग के फोवेक अहेम तुन आतुम रोंगखांग कॉन्स्टिट्यूंसी आरलो आरारतुम आनसोसे आहेरजुमे पाजेरदुन लापेन इथुंग रेंगथेमा कॉन्स्टिट्यूंसी रोंगखांग कॉन्स्टिट्यूंसी आरलो मेनमेन लांग किथे पेन के दो कथा किसुंग अहेम तुन काना हकदुन अहेम तुन आतुम रूपा चेठी पेन चेंगलक केचो किजुरा हरमु केरन पन पांगचेंग पनसी वांगबम नांगरन बम पेन हानलक्रक पातर आरंग मालामंता लांग किथे पेन किसुंग के फोवेक अहेम तुन आतुमाफान केरन पाजिर पाचिटांग दाम एतलो लापेन लापू किसुंग के फोवेक वेक आरारा तुम सिटामे लापुसन नांकेलांग थेगा पद ड्रारा किसुंग आहुत नांकेराब दुम थेगा पद लाबांगसो सong आतुमा फान काचरो पाचिरपन लासनसी पाटुबी केरन पन आदना फाइला के दन फारो फससे अहेम तुना तुमा फान केरा पाचिरपन पुता फेरांके अथेंगनो कार्बियांगलोंग लोचारली असंग लापेन ABVP अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद असंग जापो अहिन पेन नांगथान पाचिनितु Kardom, Niliman, Budbor Bay. Tangte pininanglitum labangso rongkhang confidential lo sangkeron pon asaike deng pon ke nanglitum ABVP hin pendi. Oh kala. Nanglila ABVP long arfu kupig lo. Nili West Karbianglong long convener. Ha? West Karbianglong convener. Jila Sanjujak lo. Tangte nanglitum pinila rabatuman nanglitum ABVP hin pen kerapon alamu nangli hipecik nang pampesani kata. Kala. Aprangsi ke nilitum West Karbianglong arat doan phantame churu nangi lapen kisung lang kethepen kisung ahem atum phan kerap ji phan stame nilitum donation rungdam lapen hamren bazar market long ta rungdam lapen pethelang suta rungdam lapen ke dongka khiruni ase hamren arat phanda churu nangi lapen ke pethelang suarat phanda churu nangi dongka mukam arat phanda churu nangi lapen khiruni arat phanda churu nangi athe mane nilitum ABVP long nangka cerap nangka situdun pot nilihin tentame langli tum phan suri suri herjume arna maherjume hang pilo lapen non nilitum bangke adi tarik hoksi piniarni 26 arni lo ini dak nitum east pen west east convener sarkiri hanse pen nili bahini celang pen lasang deng asaik nang klem lo de lana kisung ke boy theglong si ning chireng nu si
rabdun bek nengji pu jingki jingwai si paso ang deng bang pini claim lo lapen ini tum nangke ron cengke rupa cici asami sarong lapen tubar pli ke tok long si rondam lo lapen rupa cici garu arong tanik tum rondam lo rupa cici buguri gaun ta rondam lo lapen ingleng arong hanlo krok ini tum bang rondam lo lapen hanlo krok rong hang arong tanik tum rondam lo lapen ke hanlo krok pator arong tamen ini tum dak lapuan rondam happen rondam don ko an si dudi don ko an don pharu pho ba ke dui don pharu pho ke susi hai nili tumbang ke sang rondam lo dali rondam lo lapen ke peri ta pilo lapen kisuki un ephan medicine tame nili tum dawai tame pilo lapen keng op sendel tame nili tum ronpon lo ingti tame nili tum asap subes tame bor wes tame ronpon lo lapen kijuna lang tame nili tum ronpon lo नीली मैन के सरक्रियन से अपन नीली के इस कार्बिंग लोग एबीपी डिस्ट्रिक्ट कन्वीनर तंग दे labang sunan ni tum langke thi along nakerap kuma constituency la dakai rong hang constituency dak don no poso sen ni do dang itum ron iglo itum la कार्बिंग लोग एबीपी कार्बिंग लोग विभाग पला ईस्ट वेस्ट la hini विभाग पे itum chingwai lo chingthai lo mat dak langkang rum do langkang lo men ilumen asap oweta kenang sot hormu ani bang kenang sot hormu ba medicine bandang lok pain joy apen sang dali tamen itum ron Nijang Karbenglong Dongkamu Kampen Promise Terang Report Bisonat Karbilai Tangde pini adun thwabirta non puthorang ton pen langitha Sarbothar constituency Japra langso ahabaralong UDFS asongalong klembang phu bang piatum semian rong phara pharman campaign kena mahut e don ahem kaumri dama phi alang litum ahem konglong pang thek thek the atum hem konglong adang atomon lopidun at pen ke kham kedun Lakhain koi rahini Sarbothar constituency Japra langso ahabaralong UDFS asongalong klembang phu bang piatum Semian rong para farman campaign kita mahut edon ahem kahuri damapi alang litum ahem konglong pang tek tek atum hem konglong adang atomon lopidun atpen ke kham kedun lason si UDFS klembang phu bang piatum kaning je pon ke lapu henlo nelitum keram tangar nian penta lapuson asai lang no ke claim ke thek ponlong ne pinlang lapen lapuson majokta claim kledat si keme pusi sodak pen UDFS convener youth in charge sibor rong pi ahin pen pachinipon Lapen halapu All Party Hills Leaders Conference marathi hekpen APSLC klembang phu bang pi atuma hem konglong adanga tomonta low piat pusi birta ribdunlong Kini 26 Mei porphai truck apor nilitum UDFS mate United Democratic Front of Sarbothar akai senior no farphan pahai nang pomen pen nilitum along camping kita mahut pini pang thek tum nilitum kong tolong adang abangke dang thom abangke pam nang lu pila lasi lapuson asai lang nu bangke nilitum stami chilang nu dak la penako claim nang ni bang nilitum nang tum theng nu than pachini pon sinang tum stami thek pon long po la dang thom bangke nilitum hojo ta uni athema idang vet pon nilitum nani ni ram bom hut pamchar de thek la bang nilitum stami believe do voi phit stami ilong pasang kok pen dang thom dang bang pam nang lu pila bangke nilitum ta asurit meme la sila person sai lang nu bangke nilitum accept ne la pen la sona bangke nang ni pusinang tum han than pachino la bang so perangke hoi pensi kumane kumatum si la person sai lang nu claim nilitum jesemet pet ke pang thek pusi punang kok po thema jongsi akaprek party tumela pusai lang nu na claim po nilitum pudam nu dak po athin tum thegunde वो फिर समय जॉक ले क्लेम समय जॉक बांग फू बांग फिर क्लेम समय लबांग सो साइ लांग नु बांग के मोनन फी प्रांग के बांग जी बांग के क्लेम क्ले देतांग जी लपेन लपसन साइ लांग नु बांग के मुई काई समय तेंग नि देतांग जी पुसिन yang तुम थान पचिनी ल Karbenglong Japra langso pen Agustin Rongphar report Bisonat Karbilai Tangde pini adun thwabirta non puthorang ton pen langitha
Lakha Krepli Korkanthi constituency arlo Dhentaghat ahiti along APSLC mate All Party Hills Leaders Conference party atum methang saihem kangpu panasai kedengpon. Patumi aruni phai engkoira trok bhomti arni Lakha Krepli Korkanthi constituency arlo non kebangji Karbi Anglong Autonomous Council MSC Kiligalong All Party Hills Leaders Conference ratchari asong pen kachepate dunji Daniel Teron alangli methang constituency arlo along Dhentaghat ahiti along APSLC asai hemkimi kangpupon. Non Keleji Karbi Anglong Autonomous Council MSC Kiligalong All Party Hills Leaders Conference mate tihek pen APSLC ratchari asong atum kachepai ponji aphan dode sang sesi vote keregami parupon bomsi Korkanthi constituency along aduk pajang plung on pinlo lapen APSLC ratchari asong candidate Daniel Teron ahin pen kaningje pon lake Korkanthi constituency along ke APSLC ratchari asong si high vekpo lapen high etlo pusi ningje pon Lapen Haidet api Korkanthi constituency along Kaching to Rasai pen Chenglok Korkanthi constituency along Owe Kimi Lo Charlie Riso Ejanga Tumaphan Vorenga Warsai Pipon FG Pusi Ningjepon Sonsi Patumi Ame Lakha Krepli Korkanthi constituency arlo Dhentaghat ahiti along All Party Hills Leaders Conference mate thihek pen APSLC ratchari asong atum methang asai hem kimi kangpu panasai mesening samjin pen pachon ponlo Rupar pik lo labang solam tenangkar jiopot ni tum na kasi sikding dulo nang itum panang thanji kadowe arat parmanta ahok lo non dak Lakha Krepli Korkanthi penta ni tum cepate dun lo la pen Karbi Anglong atok anu ta ni tum long engkor atrok tapi la pen long engkor atrok pen ni tum long krener ke ban ke haidaji la pen ni tum konsil dubekji la pen pamhen nang inangkar jola mang lalo kopi si klempon po nili postar long talason lo la pen long engkor atrok postar long athek long ji je nang litum haidet lo petang te ni litum ke kici aso phana prang sike voter list kang than lalo kicing sike number hini ke arpong turlok sitame hemprek hang vekji lapen palong vekji ahok lo lasi nang litum kadu ka ve labangso kilang aradu an mereka chuning ri lahen lo Korkanthi ke ni litum haipo lapen hayat lo lapen si an akaprek adim pena tum phantani ka chuni kang tung bangke nang litum la nono hurabang mata pe mekanang ji hor ok phan kali election buke hor ok buke amining ke to choose the right person mate bang phu ahok bang phan ka chongwai pu lasi la bang so bang phu kang wai ahut ke nang li tumalong si jakong dulo la bang so aja kong ke George det dang ji phak ok thani mate hore bong pen George det dang hi athe ke lanon hut HLC ki rem lo putang te nilitum ki thor tum le ke rem gali Karbi Anglong arat siki remro lapen Karbi Anglong siki virlo don maritum nasi matha pe mekanang ye bangke la nona hud bangke tangka mahapan bathe dari lapente nang li vote ador sudda ka bang ci yor dari Karbi Anglong Dhentaghat pen Mizoram Hanse report Bisonat Karbi Live Tangde pini adun thwabirta non puthorang ton pen langitha ASDC asong bitung rengthema constituency ahin pen kachitoy duna candidate aputhak pherangkya me kangni Nijang Karbi Anglong bitung rengthema constituency along SDC ratchari asong pen kachitoy duna candidate Sikari Kathar kachong thui kangdet pen ajok bitung rengthema constituency arlo arat SDC asong atum ningkang samse pura pherangkya me ke phanang kok lake labangso ame kangni along pen kapachini pon ke puhenlo inut abarim nai SDC asong along kachipaduk pegabang phulo bonta MSC election kiliga hut kachipate dunji pura kiliga lota jogdono lapen nona bangke kopia pot lapen kopi athesi SDC asong araratu aphan nangkirung pangtui wing pen nanging thurup lobuta kathara sangho phan pherangkya me along pen sodak pen karju padopon Lapen halapu dongka mukamarong sopiar loketo SDC asai hemalong lakhaner kef hamren constituency along kachitoy dun SDC asonga candidate mensing terang aphan kangthung karni asaita kedenga puthak pherangkya melong than pachinipon dak dongka mukam SDC branch along akai mensing terang aphan iltum ningang sampen Karbi apuho pen iltum deng polo Asilang bang suap putar along
Karbiang long adang doan ESDC candidate aphan kado yara taka cira munji phan ka pehai dunji phan ke itu karbiang long ara sima thanong po pen dak hamren a constituency long ESDC candidate akai mensing terang aphan ka pehai dunji phan dak hamren a constituency ara ka cira pitu dunji phan si nilitum bitung a constituency hin pen hamren ara phan chuniri lo lapenaling phan ka pehai dunji phan itu ning klasa pen kacira boni pan sining thelo athema ladake ESDC ke hai tang patai ke thom hai alo asinon ta puthot na pai pidun thuye phan nilitum bitung constituency pen tame chuni rilo kadwe hamle narat phan lapen ka biang long rata ESDC ke ni da phan ka pai dun rep je phan ka do wa phan ta ning thiriet ban nilitum bitung rat chuni rilo lapen nilitum bitung constituency long ESDC akum constituency committee ben sipulo nyetum kon bitung constituency ta ESDC aja tip sidolang lapen kado eten manghunang ne ESDC awilu ko bang manghunang ne lo asin nitum ESDC bangke hemprek long netika bangke sang se do tipji lapen ke 1995 ningkan 1 April MU ka chetok ta ESDC ben si chetok lo ESDC tum si power thong ke wan lo asin nonta lai hua para kap kevantang amuka kom kacari itu baciri ya dapat uthot nang nili tum hana pai pen nang litum ka biang long ara tame uthot kai son power don ta exercise long ya phan la pen ke sakuri bakuri aki hoy contract sakuri achi pi ya phan nili tum ning thiriet pen a central committee tum ta jingai pen siala mason lo nili tum bitung a constituency pen ESDC candidate a menchi tham de la bang kado dan ninghang manghunang ne asi la da bangke kado kowe bitung ISDC do anta manghunang ne alang li kathar sangu cherian net puge ko pia toar bentang lang li kache than ne li tum ta ching de asi tum manghu hepin pen pothola bitung ara tame ISDC ka chido thibe masi chuni rilo la pen galang li ko pi pen a toar mate ko pia lam thiben ta lang li kacherian la ni tum ching de la si kado le bitung ara tame manghu pin pen kaya ting ESDC kachidu thibye pen Nijang Karbenglong dongka mukam pen promise terang report Biswanath Karbi Live. Tangde pini adun thwabirta non puthorang ton pen langitha. Congress Aya candidate Bida Singh Rongpia Phan Mohamaya constituency Araratum Thurpak pen Kangthum Karne Asai Kirengpo. Patumi Aruni Pai Engkoira Trok Arni Lakakre Pho Mohamaya constituency along Congress Aya Song pen Kachetoy Dunabang Phua candidate Mate Karbianglong Autonomous Council Abarim EM Bida Singh Rongpia Phan Kangthum Karne Asai Dengponsi Suri Congress ke Kroy Arata Muloga Tompen Arjo Panlo. Dongmuka sing terona rong towar klong thompen armuka chejeng pangcheng ponsi dongmuka ka hiti awai kang am chejeng ponsi dongmuka Congress asai hem along an ington damlo Lakakre Pho Mohamaya constituency Congress a candidate mate Karbianglong Autonomous Council Abarim EM Bida Singh Rongpi pen Mohamaya Arara Phan aning kang samakardom pachirlo Lapen kapachini pon ningkan Pho Bharatiya Janata Party atum kachari kechok che raratum chini pamelo rongarlo kidu kelak araratum arideng along tangka awe scheme kedeng de apotlo Orunodoy scheme ansi raratum aphan kelangchot lapen contract pichit koror atangka kidu kelak araratum ke choklem dunta une Congress atum government ke dobo mahut ke gari jang thu petrol thokebra pho lanvet kecho jang thu thokebra pho lanvet sitame non Bharatiya Janata Party atuma bangke halaso ahut ke Congress atum jang thu ador ke paso pusi Bharatiya Janata Party atum kipu government larnangpo pusi Bharatiya Janata Party atum afan pahai det pen Bharatiya Janata Party government kangni pen ke kecho ajang thu liter isialong pharohinira free cap lapen pharohinira phokep an anam akelesi nang papat thulo Tasi raratum pen Bharatiya Janata Party atum afan kroidun nang nelo Bharatiya Janata Party atum nang chong thoi nang chobai alam ke kroidun nang nelo
Congress atum halaso ahut arni ke jangtu trokep rapho anam ansi pachibang tunang popusi Mahamaya constituency a candidate mate Karbeng Autonomous Council abarim iam Bidda Singh Rong pipen raratuma phan than pachinipon ni orang piklo ini panang cing hono jo itu Mahamaya doan posisi long pen lang tu metang tu metang ceborisi ini lana menurut tong lo tapi ini pan itu manteng do poho pen kamu sampai ne panang jolo sini orang lo tapi ini lana mui duji tu mathe lang tu manu tinta alang kan ni hate metang jing kecisi kecedang segala masalah soteng belang lu belum teh ini kahai ji bangke 100% kesini lo mat halo apa itu cini awalmu ada kita anti incumbency kupu हमरे प्रतिष्ठान विरोधी हो पेनांग दलो बीजेपी आतुम लानन कान थो सरकार सलातन रा तुम किदु किसु लाइलाम पे रा तुम चिनी पामे ये तुम दि फुदु तुम चिनी वति सता रा तुम चिनी पामे मसिनो रा तुम आनु कि पुंगसन सने थेगलो सोते सी तिनी नील फान नि चे थेपेन बीजेपी आ सरकार दलो पुत आम सोसे सु तु बयको ल समथा पेसला तुम पिनी नांबार दलो asi nili alang tuh man kaduk kabe panta nili ngakau pen jurolo lapen alang tuh lokal hong ka jimso pen pa ona motu da pen nili Mahamaya lo pen hai dek kuci nili matha Karbeng Long dongmukak pen Rukasen Kro report Bisonat Karbilai Tangde pini adun thwabirta non puthorang ton pen langitha Laka Crazy Langpher constituency Phalongpet Hawaralong All Party Hills Leaders Conference Made Thihekpen APSLC Raptari Asongatum Sai Hem Kimi Kangpupon Lapen Pherangkia Mei Kangnipon Patumi aru achiklon ni phai engkora throkarni Langpher constituency ke parlo Phalongpet Hawaralong All Party Hills Leaders Conference Made Thihekpen APSLC Raptari Asongatum Sai Hem Kimi Kangpupon lake non Langpher pen kitur donji abangphu kong rong pi ahin pen ingpupon lapen pherangkia me ingnipon Patumi pherangkia me kangni panalong kedam tang Aam Aadmi Party mate apatum kong rong pi aphan kipu APSLC atum ke vote pak phok ke vetji kelong pu alam ke kachobai thek tik alam lo lapen kaningje abang pusi aphu kahing no lo pusi lamvoi pipon lo Lapen halapu roton terang independent nudeng arjan pen kitur ke raratum manghunang ne Atheke roton terang ke Bharatiya Janata Party amunit aparim CEM Dr. Tuliram Rong Hangsi kapathur duntoi atheke kedam tang ahu drum sing timung let ticket kelong note roton terang aphansi thurdun vek nangji lapen ke ram sing timung abang non ke ticket longdun dedat lo amat roton terang ta aprang pitur dunji puningje pamatsi non ke independent pen thurdunang koklo roton terang aphan ke madu arata jogjedatsi keme pusi patumi kong rong pi pen pin rempot Lapen ke halapu Congress aya party atumta sum rong hangabang asupia phansi ticket pidet amat puding terang ta aning ke oi pen ajok independent pen thurdun ronglo lasi Congress ke hi hello Lasi Congress apanta vote pipera APSLC asong aphan le vote pinon pusi pherangkia meyalong pen kachuning ri parupon lapen pata Bharatiya Janata Party Ratchari asong atumta Madhuram Lekte aphansi pirong lake singhason amunit lapen Bharatiya Janata Party aphan vote pipedat si kebe lapen APSLC a candidate kong rongpi Langpher hawar pen thurdunji aphan lake kolom lapen siahi abong arjan pen si thurdunpo Langpher constituency ke APSLC si highway po pusi patumi pherangkia meyalong pen ning Rolling off तुमसे तो हमें बांसी नीचे लोजे APSLC तुम की ऑनलाइन में पॉकेट बेट वोट बाक्से लोग चौथी पु कनीजे पुठाक नाली तुम कॉपी से रिप्लाई पीजिए लासो पुठाक APSLC तुम नाली तुम कुमासों से कनीजे ले तुम अनिंगदुमा आम आदमी पार्टी ठीक है सर लाके निलिजोक्ता Pak pokoknya beji puki puka bang pulo tangte nilijok tala ke munir keme puku bedadi. Kedam tang itum kamklaim klepin si Langpher long all party his leader conference suri plia bulong la.
tang te non ke ong dunga karbia tu ke dasita ko pusi suri pak hokep lega sopo nilit tu ma phanke badu to nang chuhai ni badu to nang chuhai ni jong si pak hokep lo pulu tang te nilit tu ma phan lang pher constituency long ke tu next ke APSLC ke tu nagile te ni phanang plungi tame bonta Aam Aadmi Party tu ni ke chu bai pen pak hokep pe ta bisilong lo pulu tang te rata tu la tu phal lam mate lampar kan je la pen la tum lam chu bai kan je pot la tu phasi plungi nai la pen Aam Aadmi Party ko mat lo karbi lo ma kali Aam Aadmi Party karbia phan det long ria phan khe phan nang ma thaya tu ma karbia tum Aam Aadmi Party phan ka chi pen ning ke thedang do mala da khem prek dang pg shikshe du lang pang tang ji la pen ke chia so pa boreng war sai kang thanji ke se tu mo botal lis kang thanji pula tum nang klem pg ma klem le ka di ate karbia tum da ko pilo bache rab pola da ino so tum ko pilo bache rab pola da la tum phan ke jas bang malom support poisa pilo tangka pilo so poisa ke chong leg du ki chong nim du tu ki du tu mata ni tum ke lang dum da therak du lo poisa ba ki du lo alam tum somara sakuri ke alam tum asomara abore war sai ke alam tum long le phelang ke ki tur te kang cho jong si nang tum la anta ka chini ne pulo tangte karbi pu ka chi putali li tum ke therak me lage therak me lam karbi pulo tangte APSLC long du no APSLC tum ko pilo ke claim ke no ko pilo ke claim ke no ni tum ke claim ke le hello nang li tum somara oreng pa jog ye phan nang li tum long le pe jog ye phan i tum det ka chira ye phan ko pilo ke no te chir je pa jog tum te ma nai tum ate na to oreng war sa je pa jog tum te ma na tum kha je pa jog tum te ma na tum ba be tum rong karbi gali mala tum kur ki tum na khai mala tum kopini ko pana Karbenglong Volong Komaji pen Rajesh Ronghang report Biswanath Karbi Live. Tang de pini prime time birta la ampen sik kang tonik lo. Kadogwe phanta kurwang thula pen dome thakme.